hpe shakawn kungdawn shakawn, shi mai kaja lam shakawn. Madu hta manoi nga yang, awng ba dang dip lu na. Madu hta kamsham nga hpunau wa, hkying li li hkoi sa lu na, ningsin na ningtoi lu na, Madu hta manoi ra. Satan a gunglau ai lam yawng hpe, myit hkrum myit ra jawm gasat na, awng bat dang lam lu na na, Madu hta myit hkrum ra. Madu hpe shakawn kungdawn shakawn, shi mai kaja lam shakawn. Madu hta manoi nga yang, awng ba dang dip lu na. Shawng nnan e Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni na ngwipyaw ban sa ai laban ninghtoi, anhte kalang mi bai dep hkap lu saga ai. COVID-19 coronavirus ana a majaw, nawku Htingnu kaw anhte n hpawng lu ai shata mali rai mat sai. Ya, shata man manga ngu na de anhte du sai. Dai ni ga shaka lusha mung anhte jawm hkam la na re ai majaw, ndai bat hta gaw ga shaka lusha hte seng ai lam, Madu Yesu Hkristu anhte a matu mara si hkam ai lam, ndai hpe jawm myit yu ga, ndai hta n-gun lagaw atsam ningnan bai jawm la ga ngu nna saw mayu ai hku re. Ning re yak hkak ai, kyin dut ai, hkyingten ladaw, anhte hta e myit htum shoi chyum hkrum ai ten ladaw, wang lu wang lang, n lu hkawm n lu sa ai magam bungli ni n lu galaw ai hkyingten ladaw rai timung, dai Madu gaw anhte hte rau nga nna, anhte hpe galoi mung yu mada ai hte, anhte hta ra n rawng ai chyeju ni shi jaw ya nga ai hpe, anhte hkam sha lu ga ai re. Dai majaw, dai ni mung ndai lam hpe anhte kalang mi bai jawm myit yu, n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai. Luka laika daw kaba 22, daw kaji 19, 20 hta e, shaloi shi muk la nna shakawn ngut jang, dai hpe ahkyep alep nhtawm shanhte hpe jaw let, ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai nga li ai, ngai hpe adum nga na matu n galai galaw mu, ngu mu ai. Dai hte maren, gawm hpe mung la nna akyu hpyi shaman ya ngut jang, ndai gawm gaw nanhte a matu ru kau ai, nye a asai hta gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai, ngu nna sape ni hpe gam jaw ai lam anhte mu lu ai hku re. Muk ahkyep garan ai shaloi, nanhte a matu ya kau ai nye a hkum, ngu nna sape ni hpe jaw sha lam anhte mu lu ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna htet da ai, ga matsun jaw da ai lam hpe mung ndai kaw mu lu ai hku re. Kaga, Mahte, Marku, Yawhan ni hta ndai ga n rawng ai, Luka laika hta chyu sha ndai ga rawng ai re. Gawm hpe mung, ndai gawm gaw nanhte a matu ru kau ai, nye a asai hta gaw da ai ga shaka ningnan re, ngu nna shanhte hpe jaw lu ai re. Dai majaw, ndai mabyin hta yu ai shaloi, ga lami gaw, nanhte a matu, nanhte a matu, anhte hkam ra ang ai nni nkri lam hpe shi hkam ya ai, anhte hkrum ang ai lam hpe shi gawng malai tai nna hkam sha ya ai. Ndai gaw, dai ni anhte a matu grai manu dan ai lam re. Ndai hpe dai ni anhte myit dum na mai ai. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe nanhte a matu ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai hku re. Madu Yesu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa ai gaw, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, anhte a matu du sa ai re. Wudang lam gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, ningnan baw ai lam rai sai. Mawshe gaw nam mali lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, daw kaji 14 hta, Bu Hkawm laika daw kaba 21 hta, Mawshe nam mali kaw lapu hpe sharawt da ai zawn, ngu nna, Madu Yesu mung sharawt da hkrum na lam hpe kasa Yawhan shaleng dan ai. Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, aput apai, aput angun nga ai Israela kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw masin pawt nna, wan lapu shangun dat na shanhte hpe achye shangun ai. Shaloi masha yawng gaw wan lapu achye hkrum ai ni yawng si ma ai hpang, tawngban ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe, "Magri lapu jaw nna sharawt da u," ngu nna hkang da ai re. Kamsham ai myit hte dai magri lapu hpe e dawng mada ai ni asak lawt mu ga. Wan lapu kawa ai hte Tora kawng ntsa kaw sharawt da ai magri lapu hte hpa baw seng a ta? Rai timung, Karai Kasang gaw dai kaw e, masha lata hte galaw ai makau grup yin na hpun langai ngai hte tsi hpaw nna garan jaw u, n nga ai. Wan lapu kawa hkrup ai ni yawng, dai magri lapu hpe kamsham ai myit hte dawng mada na hpe shi ra ai. Anhte a atsam, anhte a marai, anhte galaw la lu ai tsi mawan hte n re, kamsham ai myit hte. Dai majaw, kamsham ai myit hte magri lapu dawng mada ai ni asak lawt lu ai zawn, dai ni, Madu Yesu Hkristu mung, shi hpe kamsham nna dawng yu ai ni yawng, shi a marang e asak lawt lu na matu, anhte hpe hkye hkrang la na matu du sa ai re. Dai majaw, dai ni, nanhte a matu ngu na dai Madu tsun ai hta, dai ni, anhte a matu dai Madu galaw ai lam hpe anhte myit yu ga. Nambat langai hta, Karai Kasang a pawt sindawng ai lam shamat ya lu na matu, Madu Yesu anhte a matu shi a hkum hpe shagawm kau ai, ngu ai hpe, ndai kaw anhte mu lu ai hku re. Mungkan nnan lat ai kaw nna shinggyim masha gaw Karai Kasang a ga hpe n hkan ai, Adam yan Ewa kaw nna hpang sai. Yawng a shawng nna shinggyim masha kaw na prat ai kasha Kain, kanau Abela hpe sat ai amu shut sai. Dai kaw na, shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe galoi mung gumlang ai amyu tai wa ai re. Dai majaw, ga shaka dingsa prat hta, anhte a yubak mara raw dat lu na matu, hkungga nawng ra ai, dusat, yam nga, nawng nna, shanhte a sai hte anhte a mara hpe kashin. Rai timung, ndai hte prai lu a ni? Ndai hte n prai lu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Karai Kasang hpe anhte gumlang ai, shi a myit ra ai hpe ningdang kau nna, anhte a myit machyu na anhte hkawm sa ai, Ndai gaw grai kaba ai yubak mara tai wa sai re. Dai majaw, Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe shaprai kau na matu n dang di sai. Shi a ari hte maren anhte hkrum sha ga nga yang, anhte htum mat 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 na sha re, rai timung, Karai Kasang gaw ndai hta, shi a tsawra myit hpe mahtang ndai kaw gawng malai shatai nna, anhte a yubak mara hpe shi hkrang shaw la ai lam, ndai hta Madu Yesu Hkristu gaw ndai kaw e anhte a matu gawng malai tai sai, ngu ai hpe mu lu ai re. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 kaji 10 hta, anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Anhte a yubak a matu mara shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung re. Anhte yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, dai Madu anhte a matu du sai. Dai majaw, nanhte a matu ya kau ai nye a hkum, nanhte a matu ru kau ai ga shaka ningran hte seng ai asai, ngu nna Madu Yesu gaw muk hte tsabyi hpe, sape ni hpe garan ya sai re. Anhte a gawng malai shi hkungga tai hkam sai. Karai Kasang a tsawra myit gaw ndai gaw anhte a gawng malai dai Madu hpe lapran e, anhte a gawng malai shatai sai. Lahkawng ngu na hta gaw, anhte hkrang shaw la hkrum na matu, dai Madu shinggyim hkumhkrang dagraw nna du sa ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Mayam prat hta hpyen sum ai ni, hka n wa lu ai ni hpe mayam shatai ma ai. Lai mayam gat lawk kaw dut nna, langai hte langai a manu dawn da nna, dai manu hte maren sa mari la ai ni, shanhte a mayam madu tai nna, dai mayam ni gaw Madu a myit ra ai hku galaw daw jau lai wa masai re. Adam Ewa prat kaw na hpang ai shinggyim masha ni a shut hpyi yubak mara gaw, yubak mara kata e lani hte lani lup mat wa magang ai re. Yubak a mayam ni anhte tai nna, dai yubak mayam kaw na anhte gaw n lawt lu ai. Tinang hkum hpe tinang mung n hkrang shaw la lu ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw anhte a gawng malai tai nna, anhte hpe hkrang la ai wa, anhte hpe shaw la ai wa, ninghkun kata kaw na anhte hkrai n lu pru wa ai, langai ngai e shaw la nna she, anhte gaw lu lawt ai zawn, Madu Yesu anhte hpe yubak ninghkun kaw na shaw la ai. Yubak a mayan tsinyam kaw na shi anhte hpe hkrang la ai. Hkrang la ai ngu ai shaloi gaw, ndai hkrang la na matu manu jahpu daw nna hkrang ra ai re, manu jahpu jaw ra ai. Madu Yesu gaw anhte a matu manu jahpu daw wa nna anhte hpe hkrang shaw la ai, ngu ai hpe, ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Marku daw kaba 10 kaji 45 hta, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai. Masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai na matu du sa ai re. Shi Shi a asak hpe gawng malai shatai nna anhte hpe hkrang shaw la ai re. Ndai hpe dai ni anhte myit dum let, ndai ga shaka lusha hpe mung chyawm hkam la nna mai ai. Masum ngu na hta gaw, anhte dinghpring ai de du lu na matu, dai Madu, anhte a matu shi hkum hpe shaza hkam ai re. Yubak, lama ma, galaw hkrup jang, dai hte ging dan ai ari, shing n rai, htawng hta sharen da ai hkrum ai. Tinang a yubak hte maren jeyang ai hkam ngut ai hpang, dai wa hpe dai yubak kaw nna shalawt dat ai chyeju hkam la lu ai. Karai Kasang a man e anhte shut hpyit ai yubak mara hpe anhte hkam ang ga ai re. Rai timung, dai yubak a shabrai gaw si mat ai re. Roma daw kaba 6 kaji 23 gaw, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya, dai yubak gaw si mat ai lam re. Dai majaw, anhte yubak hte maren anhte hkam ga ngu yang, anhte hkrang shaw la ai Karai n hkrum ai sha, si mat ai kaw du na re ai. Anhte dinghpring ai kaw Karai n du yang, dai ari a majaw anhte si hkrung si htan hkrum na re ai. Jep ai tara hte mung dinghpring ai kaw anhte n du lu ai. Roma daw kaba 3 kaji 20 hta, kaning rai nme law, dai jep ai tara hte yubak lam hpe chye ginhka lu ai majaw, jep ai tara a magam bungli hku hte shi a man e kadai mung dinghpring ai kaw n du lu ma ai. Jep ai tara hku nna gaw, yubak lam hpe anhte ginhka lu ai. Rai timung, dai jep ai tara magam bungli hku nna, anhte kadai mung n hkan shatup lu ai, dinghpring ai kaw n du lu ai. Dai majaw, jahtum e Madu Yesu gaw anhte a matu gawng malai, shi nan tara agyi tai nna, shi nan jeyang dawdan hkam ai wa tai nna, anhte hpe hkrang shaw la sai re. Dai majaw, Roma daw kaba 3 kaji 24 hta e, kaning rai nme law, yawng yubak galaw ma ai hte Karai Kasang a arawng sadang hpe dumhprut kau nna, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai a gawp e dinghpring ai kaw du lu na ma ai, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai a gawp e dinghpring ai kaw du lu ma ai. Dai ni, anhte hkrum ang ai yubak mara jahpu, anhte n ya ai sha, anhte arawng sadang dumhprut mat ai rai timung, Madu Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya a gawp e dinghpring ai kaw du lu ai lam, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya ai re. Dai majaw, anhte dinghpring wa lu na matu, dai Madu gaw shi a chyeju hte anhte hpe shading jahpring la sai. Mali ngu na hta gaw, Kawa Karai Kasang hte anhte kalang mi bai htingram lu na matu, kalang mi bai hku hkau lu na matu, htinglu htinglai ya ai wa, htingram ya ai wa, shi tai lai wa sai. Ga shaka dingsa prat e, ga law hkat ai, majan byin ai, shada da hpyen hkat ai lam law law nga ai, lapran kaw htingram ya ai nga ai. Ga shadawn, Samuela laika hta Dawi hte Absalom, kasha Absalom, hpyen byin mat ai, Absalom na gumlau rawt ai shaloi, ndai kaw Yoap kawa hte kasha lapran e htingram ya magam bungli hpe galaw ai, rai timung, ndai kaw n mai byin ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Karai Kasang hte shinggyim masha a daw hka mat ai lam hta mung, Madu Yesu chyu sha anhte hpe kalang bai htingram ya nna, Karai Kasang hte mahku mara rai lu na ahkaw ahkang chyeju jaw ya ai Madu re hpe, dai ni anhte myit dum mai ai. Dai majaw, 2 Korinhtu daw kaba 5, daw kaji 18 hta, dai lam yawng mayawng chyawm gaw Karai Kasang kaw nna rai nga ai. Shi gaw anhte hpe Hkristu hta e shi hkum lala hte htinglu htinglai ya mi ai rai nna, Dai htinglu htinglai ya ai ahkang aya gaw anhte hpe jaw da ma ni ai? Daw kaji 19 hta, dai htinglu htinglai ya mi ai rai nna, anhte a mara gaw shi shanhte hpe n shagun ya mu ai rai nna, dai htinglu htinglai ya ai mungga gaw anhte hta e tawn da ya sai. Anhte a mara shi anhte hpe n shagun sai. Dai yubak mara gaw Madu Yesu anhte a gawng malai hkam la sai lam hpe, ndai lam hta anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a htinglu htinglai ya ai a marang e, Karai Kasang hte anhte gaw kalang bai htingram mat ai ni, langai sha tai nna, dai Madu gaw anhte a ngwipyaw ai lam tai wa sai da. Ehpesu ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 13, 14 hta mung, ya chyawm gaw shawng e tsan ngang nga ai ni nanhte gaw Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa manit dai, kaning rai nme law, shi gaw anhte a ngwipyaw ai lam rai nga ai. Shi gaw dai lahkawng rai nga ai hpe langai sha shatai let, lapran e din nga madin hpe sharun kau nu ai. Karai Kasang hte shinggyim masha lapran e din ai yubak ningsin madin shi la kau ya, shi a htinglu htinglai ai chyeju a marang e ndai chyeju hpe anhte hkam la lu ai hku re. Dai majaw, dai ni, anhte ga shaka lusha jawm hkam la ai shaloi, ndai gaw nanhte a matu, nanhte a matu shaza kau hkam ai ni a hkumhkrang, nanhte a matu ru hkaw kau ai ni a asai re nga majaw, dai Madu anhte a matu shaza kau hkam ai, ru hkaw kau hkam ai, dai shi a si hkam ai lam hpe anhte myit dum na ahkyak ai. Korinhtu ni hpe shagun dat ai laika 1 daw kaba 11 kaji 26 hta, 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 26 hta, kaning rai nme, nanhte galoi mung ndai muk sha nan ndai gawm lu nga myit yang, dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya myit dai. Ndai gaw, ndai hpe lu nga myit yang, ndai muk sha nga ai shaloi, dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra, anhte tsun shana ya ai lam, sakse hkam ai lam re, ngu nna kasa Pawlu anhte hpe sharin ya ai re. Dai Madu bai du ai du hkra, dai Madu lahkawng lang bai du ai ten ladaw du hkra, shi a lam hpe anhte sakse hkam ai hku nna, ndai lam hpe anhte jawm hkam la ai re. Ya dai ni, ndai ga shaka lusha hpe anhte jawm hkam la ai shaloi, shawoi, kadai mung n galaw yu ai hku, dai ni anhte ndai ga shaka lusha hpe jawm hkam la nga ga ai. Shawng de, ji woi ji wa ni prat hta mung, ning re ai n hkrum yu ai. Dai ni anhte ning re ai hkrum katup nga ai hkying ten ladaw hta, anhte yawng, dai Madu a si hkam ai lam, dai Madu anhte a matu shaza hkam ai lam hpe myit dum na matu, ndai hpe anhte yawng jawm hkam la na matu, lam tam nna, anhte jawm shakut, jawm galaw ai lam re. Ndai hpe anhte mung kabu gara, dai Madu a si hkam ai lam, sakse hkam ai hku nna, jawm hkam la na mai ai. Ndai hpe, dai ni anhte myit dum ga, ndai gaw anhte a matu re, anhte a matu. Dai majaw, shi hpe tsawra ai, kamsham ai ni, shi a lam hpe sakse hkam let ndai hpe anhte jawm hkam la ai lam rai nna, masha yawng mung ndai hpe mu nna, dai Madu a si hkam ai lam, anhte a matu mara, shi a htinglu htinglai ai lam, shi a hkrang shaw la ai lam, anhte hpe dinghpring ai hte du lu hkra, shi machyi hkam ai lam, Karai Kasang a pawt singdawng ai hpe shabrai kau ya nna, hkrang shaw la ai lam, anhte hpe galaw nhtawm, dinghpring ai lam de anhte hpe shadu nna, Kawa Karai Kasang hte kalang bai htingram ya ai chyeju hpe, dai ni anhte gaw myit dum let, ga shaka lusha hpe mung, kabu gara jawm hkam la ga. Dai htinglu htinglai ya ai wa, anhte hpe hkrang shaw la ai wa, anhte hpe dinghpring ai de shadu ya ai, dai Madu a lam hpe mung, anhte a asak hkrung lam ting hta sakse hkam let, kabu gara chyeju shakawn let, ndai ga shaka lusha hpe mung jawm hkam la ga. Hpang e galoi mi she nawku htingnu kaw anhte rau naw, lu nawku na n chye ai. Rai timung, tinang a dum nta kaw nga let rai timung, ndai ga shaka lusha hpe jawm hkam la let, dai Madu a lam, sakse kaja ni anhte tai let, sakse hkam ga. Dai Madu a myit ra awng sharawng ai hku matut nna hkawm sa ga. Ndai ru yak tsin yam hpe hkam sharang let, awng dang ai chyeju hte jawm shakawt shalai la ga, ngu nna, dai ni ndai mungga hte karang kachyan gun jaw mayu re law. Yawng a ntsa e Karai Kasang a hkum tsup ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai shaman chyeju tutnawng hkam la lu mu ga. Hpan da Madu asak chyeju Karai Kasang anhte Wa e, Wa a mying tsang chyoi pra a nga lit ga law. Wa a mada mara bausin ai chyeju a marang e, lai wa sai bai mi dup hta e kabu gara ngwipyaw hkam ja let, daw chyeju hta asak hkrung hkawm sa nna, anhte mungkan ga ntsa e sa pya nga ahkying aten ni daw hta, anhte galaw ra lam hpe kabu gara let e galaw gumhpai lu ga ai majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni chyoi pra ai hpan sa ai laban shani hta e kalang mi bai, Madu hpe nawku daw jau na ahkaw ahkang hkying ten hpe anhte hkam la lu ga ai majaw chyeju dum ai. Anhte a ra rawng gawng kya shut pyi ai mara hpe Karai Kasang Wa matsan dum na raw kau ya ai hte, anhte a asak hkrung lam hta e grau grau na Karai Kasang awng tawng ai hku nna Madu hta e asak hkrung nga lu na, Madu hpe kamsham nga lu na chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Anhte a ra rawng gawng kya shut pyi ai mara mahkra hpe Karai Kasang Wa matsan dum na raw kau ya rit. Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte hpe woi awn nga ai, buga hpung a hpung woi, kanu kawa ni, sara sarama ni, ginwang, KBC, hta magam gun nga ni yawng hkra ntsa e mung, kabu gara ngwipyaw hkam ja ai chyeju hkam la let Madu a chyeju hta e, grau grau na Madu a sasana lam ni hta e galu kaba wa hkra, amnawng daw jau lu na chyeju ahkaw ahkang mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte gun dinghku shagu a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa shaman ya chyeju hta e, kabu gara ngwipyaw hkam ja nna mungkan ga ntsa sa pya nga ahkying ten hta e, anhte galaw ra lam mahkra hpe Madu awng tawng ai hku nna galaw gumhpai lu na chyeju ahkaw ahkang mung, anhte gun dinghku shagu a ntsa Karai Kasang Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, kan bau magam bungli, yi sun magam bungli, ja hpaga yam ga galaw ai, gat dut ai ning re lam mahkra ntsa mung Karai Kasang Wa shaman ya chyeju hpe hkam la let, lu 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 sha lu ai, lu lawm awng dang ai shaman chyeju hkam la nna Madu a sasana lam ni hta mung, yak hkak jam jau ni hpe mung grau na madi shadaw lu na chyeju ahkaw ahkang mung Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, ya ahkying aten ni daw hta e, hpyen koi yen hkum hkra nga ni hpe mung anhte myit dum ai, shanhte a ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang kaw na hkam jan lu atsam chyeju ahkaw ahkang hpe hkam la nna, dai ni nan nhtoi li daw hta e, tinang buga ginra de wa nna, tinang a gun dinghku a magam bungli, buga magam bungli, Madu a sasana magam ni hta e kabu gara let e, galaw gumhpai lu na chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni nanhpam lusha de seng nna, anhte hpe woi awn nga ai komiti ni yawng hkra ntsa hta rai timung, ning re magam lam ni hta e, grau grau na, Karai Kasang awng sharawng ai hku na amnawng daw jau lu na chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Ya ahkying aten ni daw hta e, machyi makaw hkrum nna, tinang dum nta tsi gawk tsi rung hta e nga nga ni, yawng hkra ntsa mung kabu gara ngwipyaw hkam ja ai chyeju hpe hkam la let e, tinang dum nta gun dinghku hte kabu gara let e, bai wa nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shakau lu na, chyeju ahkaw ahkang mung machyi makaw hkrum nga ni yawng hkra ntsa mung Karai Kasang shaman ai chyeju hkam la lu na ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, ya ahkying aten ni daw hta e, mungkan ga na ana zinli byin hkrum hkan nna, anhte Madu a sasana lam ni hta mung, anhte wang lu wang lang, anhte n lu galaw ai. Wa Karai Kasang e, ndai ana zinli lawan wan hkoi mat wa nna, Madu a sasana magam lam ni hta e kabu gara let e, anhte buga hpung masha ni yawng hkra gaw, bu bu di di Madu hpe nawku daw jau ai hpang ni hpe galaw lu na chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Ndai ana zinli mahkra hpe mung Karai Kasang Wa yen seng kau ya nna, shi hpe dang lu ai si mawan ni hpe mung kabu gara let e, hkam la lu na chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Karai Kasang Wa chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang anhte Wa e, sharin nna, Madu a sasana magam lam ni hta mung kabu gara let e matut nna galaw gumhpai lu na chyeju ahkaw ahkang mung, anhte mungkan shinggyim masha ni yawng hkra asak hkrung hkawm sa lam mahkra ntsa Karai Kasang Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni mungkan mungdan mung, ngwipyaw simsa ai kabu gara ai chyeju hpe hkam la let e, mungdan langai hte langai Karai Kasang awng sharawng ai hku nna matut mahkai let e, shada ai ra nga ai malam de e, shada madi shadaw lu na chyeju ahkaw ahkang hte Wa shaman ya mi. Myen mungdan de nga nga ai ningpawng ningla ni, anhte munghpawm amyu sha ni yawng hkra ntsa mung, Shinggyim lam na tsawra myit hte Karai Kasang awng sharawng ai hku nna, tinang amyu sha ni hpe lam woi lu na chyeju a hkawhkam mung wa shaman ya mi. Anhte mungkan shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta e, Madu awng sharawng ai hku nna, tinang a matu a sasana magam lam ni hta mung, amyu sha lam ni hta mung, grau grau na matu a amlawng daw jau lu na chyeju a hkawhkam gaw, anhte mungkan shinggyim masha ni, ningbawng ningla ni, yawng hkra myit sat sa wa lam mahkra ntsa mung Karai Kasang wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte wa e, anhte hte du mawn nga ai n hkru n kaja agung alau, jinat zata na hten htrun maw mawn ai lam mahkra hpe Karai Kasang wa yen seng kau ya nna, anhte hta e hkying ten shagu kabu gara ngwi pyaw hkam jai chyeju hpe hkam la let e, grau grau na matu a sasana lam ni ap nawng nna, Madu a hpung shingkang shadan dawng nga lu na chyeju a hkawhkam anhte hpe matut nna shaman ya mi ga, ngu, anhte hpe hkye la hkrang la ai dai Madu Yesu Hkristu a mying sang hta e kam hpa let, akyu ra hpyi la ga ai grau htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Anhte a yubak mara, matu mara, gawng malai hkungga tai let, anhte hpe hkrang shaw la ai, anhte hpe shading jahpring la ai, anhte hpe Kawa Karai Kasang hte bai htingram lu na chyeju jaw ya let, tinang a asak ap kau hkra, anhte hpe tsawra ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, yubak hte maren anhte hpe n chye yang ai sha, kasha marang e hten bya n hkrum ai, htani htana asak lu la u ga matu mara, dai kasha shingtai hpe jaw kau hkra tsawra ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n ngoi shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, Madu a man e rau sha nawku daw jau nga ai, kaning hku masha ni, hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, ga shaka lusha hpe kabu gara jawm hkam la nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni, anhte langai hte langai ntsa e mung, ndai mungga ni hpe na la, hkam la let, Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni, ji nban yawng hte a ntsa e mung, dai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga mi ga law.